Aduh, mesinnya parah bro. Iki mesin apa lemah. Delok karbonnya wae rupane nganti kaya patah bolong. Aduh. Ngene kon motore kepenak. Ya wis, ngono wae. Berarti siki PR iki ini dikerjain, ini dibersihin semuanya, mau ganti perpak sama ini semuanya dibersihin, dan juga ini tuh, ini bocor pada bagian kabel spoolnya ini juga harus dibersihin. Nah iki ora resik ya kena debu bakalnya kotor wae. Ini kena debu pasti bakal kotor-kotor terus-terusan, ini harus dibersihin. Ya udah, untuk cara pembongkarnya kita skip aja ya, soalnya kalau nggak di skip nanti durasinya kepanjangan. Jangan lupa sebelum melanjutkan videonya like, comment, dan subscribe dulu ya bro. Ya ini bagian packingnya ini yang parah, jadi semua bagian perpak-perpak ini jadi terlihat seperti tanah karena ada kebocoran dari olinya itu keluar. Mungkin keluarnya sedikit sih, tapi yang namanya oli kan keluar sedikit-sedikit dibiarin. Nah ini kan ketutup bodi, nah jadi kan ini jarang banget terkena air pas saat dicuci, jarang kesentuh, jarang kena air. Jadi misalkan kena air juga karena nggak disentuh, jadinya ya sulit untuk dibersihkan.